Kero kwa tametu kurwa Matiang'i ukagenda William Ruto onde taiyo okoboliti. Onde taiyo okoramite. Ngwaroche mukwaga ogukwana itu akirete gateba haki yae tigakuru naroche. Lakini kero gocha guseria matanga na koro ke bantu Matiang'i buchai. Ende talibogere tali sigisi gusi. Amatanga naringe West Mugirango. A constituency ya Nyamira County. Ase Steve Mugaka na MP. Danstan Omari somehow akanyoranga nero kone na mabaga. Omungone Danstan Omari dole bindako leto. Aba gusiba minto. Obunobo soku obonene sana. Akolina kemosi libaga. First of all kemosi ningo. Obo jumbe akoboli West Mugirango. Negendo kia muhimu mono ne chairperson, national chairperson o Jubilee Party ekiama kia Matiang'i. Asaba gusiba onsipi bale bonega. Akama kuimuka kamulina libaga. Kwana sama tanga yu akamuruka akali tuetwe mumboli tuetwe ningo aba usiba minto Danstan Omari taikire tiabo akagendera kulina Ben Momanyi libaga maro mutamaiti Ben Momanyi ningase mungwano kurukunga Danstan Omari oyumoko yoe Ben Momanyi anyomete musubati okorua musubati umabo Danstan Omari okorua Steve Mugaka nyuma oyego mokoyoye aragetyo buchai motu ya kero muntu mpaka mwese ko mwabo tete monte gerega nga aragetyo mokoyoye buchai aba kontomende kusikana bamintu gaki bali monyomete gusina ngenere omoko omorogyo buchai paka mwese ko mina sakara aroje ngagaki oli no musaja one oli nitulibaga na mumuro minto asa abantu bonse pi baroje ngasinge jo Ben Momanyi akubuli bugavana Nyamira County aba gusintegera ngomonto gokora boigo Danstan Omari yari ko nyari kananga nsimbara dio bwadali kondo lero kwera na mabaga ama wikase tabase kwa Ben Momanyi gose kemozilibaga na bongo understand lakini Danstan Omari wakili bali mwanzi pimo maite for someone to represent you in court mpaka ko 4 years ya degree ama ko mukaenda Kenya School of Law na hara asome 2 years ama kuba officially allowed to practice as a chikoti cha Kenya ikono mondo somete no mondo somete Danstan Omari before atara soma ngana yibo wakili omongwano yo na imogete agakora chigasi chinsemo au chia Kenya wako na serikali ikona nyorte libaga lyo interact na abantu bayigoro nanze akandi chi function au akagamba nabane nabake akagana chinsemo chikabira awo bona mako imuka akora ibintu bunebyo ase amatanga kabisa West Mugirango akimuka akori na Ben Momanyi omakori na kemosi libaga obunobo chai tali kuchia samati ya nyoka kuchia somu gusi akara naba ngwana ba Jubilee okori na libaga tali ngose aba politicians boka ara gatibo chai ka execute ayonse akori na banta mabaga atebetenga agokora kulingana ne William Mongina family yo kumina ki Mongina kyoyo Danstan Omari agokwanera mbanya komerana mbanya gukwana mbanya gusanga ekya nkirekeke. It was a huge disappointment kwa family abasani bacha kurusiko abaraya wao bakucha kwa pole family paka pole ya Matiang'i aseke mosi abatengeti yangene ya Matiang'i okankaranza ukanga umakumuko urubu orokyo busoko njera ngamne le family gakuminkieke tokolete ruga na Danstan Omari bono kamwe tamangana ya personal tigatomwere kana Matiang'i alikocha Kenya kwa leo president Danstan Omari alingekira asako tebanga nele lawyer Matiang'i kirase ninche lawyer Matiang'i twaliri chilo ya 200 bako kuna Matiang'i tuenzi pi na otoko kukoti akagoro ngakarusi Matiang'i akagoro akagenda
Tayo boni gasa Matiang'i. Tayo. Dansa no mali omonye. Pia ko monye nakatama Matiang'i. Ogasaliti Matiang'i, the first person ogasaliti Matiang'i naye buno mwakiri wae. Cliff Ombeta boni na Matiang'i. Ayenga yori. Dansa no mali ne brother ya Steve Mogaka. Steve Mogaka no mujumbe o Jubilee o West Mugirango. In fact, na ro mujumbe bie ko Jubilee ko Runyamira County. Tigane women rep. Asaba jumbe. Dansa no mali na maite bia pi. Asaba jumbe Matiang'i akonyete one on one, both financially, strategy and cooperation. Steve Mogaka mumuru mwabo. Asaba ndo baba ndo kutanga na gokonya Matiang'i. Dansa no mali. Lakini boni gaje ikirenga mumuru mwabo help ele nyorete kurusi Matiang'i financially nga chibese chikole campaign ne yabosa komo ticket ya Jubilee help ya mwete ne yabosa komo konya gere kiro keli ni kyabosa bono imukire na eroko rando ba Matiang'i obachaya obatabinga no muri kukwanaga paka akora magoko nga no tuli kukwana ndete mbole Dansa no mali ingo kaneti omungwana kurukunga Steve Mogaka takora gasi West Mugirango. West Mugirango is among the poorest performing constituencies to Buhati in Nyamira County. In fact, in the entire Gusii and in the entire Republic is among the poorest performing. Kera abandi barako genda gusaba chipara babu soro na Japhet Nyakundi. Steve Mogaka Matiang'i alikurama. No alenge ga bakurama Matiang'i na jirusha mumanyi. Kero abandi bakona gusaba chibesa chokwa kazi chi school. Ere Matiang'i alikurama. Boni ke constituency eri kende nkiyo kikase ni nagenda bosamarali nga 10 ngobolinga iga mwati ketoko chorumo jumbe mwebetu bandinga ya nakateki naro. Nobody stopped Steve Mogaka from performing in West Mugirango. Ndeti omo stop it. Onde teyo omoteneneti kurugo perform. Tiato be very honest. Na bwateli baga mpaka kaiwe serikali nero no ale serikali na Ruto. Angango sabari chipara una bande. Lakini yara takoletiki enda. Bono nyando bwa mwangire Dansa no mali. Ingyo ko blame nyando ba Matiang'i. Dansa no mali na chite Nairobi agateba nganguri yali kero ko Senate. Onye siasa ya businyete ogatika kubuli kero gekyo. Oboruno bwaki go chasa Matiang'i. Onye gwa tagite Jubilee ticket in Nairobi. Ikwali ko mukomna muntu musacha boli aba gusiki bali Nairobi obali yo babekamo obatenga ngubuli ndekero geke. Jubilee ticket intagite. Ngakere chikura se nomination ngero kero geke intere ni bandera yo mu Gusii Nairobi ga. Ngaiwe igere to gatikere kero geke okabura. Egere tumanye kenda buga. Matiang'i go kaneti. Nkemo sio go teneneti. Ben mamanyo go kaneti. Onye no buga no tagite Nyamira County. Tenena. Onye no basene to tagite tenena. Onye no bo mpio tagite kurusi mumuromino. Na tenena so eres. Simple and clear. Abo siba minto nyandamamu ene to kana gusika. Ogutole nyandamamu mpakora meriri kondo ngamuntu takwana. Ora base kwimuka ori mere psi ngando takwana ora kubusa. Aino bwakiri okora Matiang'i talimo wakiri. Pakokoro kimukoyo go bochai. Mukoyo go kabiso bochai. Enyandamamu wekisira Gusii. Na batabi ngalinde onye go kaba personal choice Matiang'i. Na bando Matiang'i. Weka tobe personal na ebon. Ene video ya monkora. Na ayango gukora chi video 800 buna na akoro mungwano gukunga sagero. Boni ga kirete kiri. Nene muka. Do another thing against Matiang'i. Kero kwa tametu kurwa sa Matiang'i. Ukagenda William Ruto onde tayo okoboliti. Onde tayo okoramete. Ngwaroche mukuwaga ogukwana. Itu akirete gateba haki yae tigakoro na roche. Lakini kero gocha gusalia matanga na koro ke bantu Matiang'i buchai. Ende talibogere. Talisigisi Gusii. That is a big joke. Ene evident hangani patitungo chere. Eriga ndoba maete na batabinga kimu kuna Matiang'i. Kale ligere to aka nyumba ya bande rosiri ebirasha magina. Ebirole. Gokwebanga yako nero rosiri ebirole. Biamuno sana.